11-ӕм къласы ахуырдзаутӕн ралӕуд ахсджиаг рӕстӕг. Фӕсивӕд райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Ныффыстой уал кӕронбӕттӕны нывӕцӕн ӕмӕ ахӕм хуызы райстой фӕлварӕнмӕ бахауыны бар. Фыццӕгӕм февральмӕ та ӕнӕмӕнг предметтӕй уӕлдай хъӕуы сӕ дӕсныйадыл сахуыр кӕнынӕн сын цы предметтӕ хъӕуы, уыдон сбӕлвырд кӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Хӕстӕг 6 мӕйы скъоладзаутӕн у ӕппӕты ахсджиаг рӕстӕг. Фӕсивӕды хъӕуы равзарын, сӕ фидӕн цавӕр дӕсныйадимӕ сбӕтдзысты, уый. Сбӕрӕг кӕнын хъӕуы канд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон нӕ, фӕлӕ ма факультет дӕр. Домӕнтӕ сты алыхуызон. Алы факультетӕн дӕр йӕхи фӕтк. Ныридӕгӕн уал скъоладзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынмӕ. Я уже определился, какие экзамены буду сдавать. Это обществознание и литература, математика база и русский язык. Я до сих пор в смятениях по выбору профессии. Меня также привлекает сфера юриспруденции, сфера менеджмента, управления персоналом. В общем, выбор у меня за мной еще остается. Паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой ахуырадон азы райдиан. Тесты ӕрмӕгыл бӕстон куыст ӕмӕ уӕлӕмхасӕн литературӕ. Фӕлварӕнты хсӕн ма уырыссаг ӕвзагӕй кӕронбӕттӕны нывӕцӕн. Нымад у фӕлварӕнмӕ бахауын ӕнӕмӕнг къӕпхӕныл. Все дети успешно с первого раза сдали. Не скъоладзаутӕ фыццаг хаттӕй иууылдӕр иттӕг хорз радтой уыцы фӕлварӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын ис паддзахадон фӕлварӕн ныффыссыны бар. Знон дӕр нӕм ацыд уӕлӕмхасӕн фӕлварӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырдзаутӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ хорз сӕххӕст кодтой, уымӕн ӕмӕ сыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ куыстам. Ӕнӕмӕнг предметты хсӕн математикӕ, иннӕ предметтӕ та ис равзарын. Ацы хъуыддаджы фидӕн абитуриенттӕн бар ис цасфӕнды фӕлварӕнтӕ равзарын. Уӕд сӕ гӕнӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты. Тӕккӕ минкъийдӕр ка ӕртӕ предмети, уони ма есонцӕ, фал райсонцӕ цуппар предмети. Уомӕн ӕма, зӕгъӕм, университеттӕн сӕ бон ӕй экзаментӕ ка нцӕ, уони ӕндӕрхузи кӕнун. Ӕма, зӕгъӕм, еу университетмӕ сӕ бон ку нӕ уа бацӕуӕн, уой туххӕн ӕма баллтӕ син уойбӕрцӕ на адтӕй, ӕма иннӕ университетмӕ сӕ бон куд уа бацӕуӕн, уомӕ гӕсгӕ ба гъӕуй ма сӕ еу экзамен, уой туххӕн ӕма ечи университети ба сӕ бон ӕй экзамен ӕндӕрхузи раттун. Зӕгъӕм, уоми географий бӕсти истори уодзӕнӕй. Ма цӕмӕй анз дзӕгъӕлти ма цӕуа, уомӕ гӕсгӕ ба ачи бон раз ниффинсетӕ заявление, мӕнӕ фиццӕгӕм февральмӕ ке финсун гъӕуй, уой, ӕма уӕд уӕ бон уа университетмӕ бацӕуӕн. Фӕлварӕнтӕ дӕттыны сӕйраг къӕпхӕн райдайдзӕн 26 майы ӕмӕ ахӕсдзӕн 2 июльмӕ. Калоты Дзерассӕ, Плиты Хетӕг, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.